You are listening to ProveText, a Glossa House podcast exploring Scripture and all things related to it. New episodes are released daily. For more information, check out glossahouse.com and subscribe to our channels on Spotify and YouTube. Welcome and enjoy. Εγώ είμαι Μιχαήλ και σήμερα εγώ συν Jesse και Jesse φίλος μου, φίλε μου, πώς έχει σήμερα? Έχω καλώς και αγαλιώ λέγειν συν και αναγινώσκην των στίχων τούτων. Ναι, καλό και εγώ χαίρο περί τούτου και σήμερα βλέπουμε επί τας γράφας ο βίβλος του Ιώνα, Ναι. Ναι, του Ιώνα. Ναι, Ο βίβλος του Ιώνα και νυν έσμεν in το κεφάλαιο πρώτο και το στίχο δεκάτο. Ναι. Στίχο δεκάτο, ναι. Θέλω δείκνυν ναι, θέλω δείκνυν. Ναι. Θέλω δείκνυνε. Δείκνυνε. Ναι, ευχαριστώ. Ναι, θέλω δείκνυνε τας γράφας ουκ Ιούδα τούτο. Νυν. Βλέπεις? Ναι, βλέπω. Θέλεις αναγινώσκην? Ναι, καλώς. Αναγινώσκω νυν. 10. Και εφοβέθησαν οι άντρες φόβον μέγαν και είπαν προς αυτόν, τι τούτο επίου εσάς, διότι έγνωσαν οι άντρες ότι εκ προσώπου Κυρίου ενφεύγουν, ότι απέγγειλαν αυτούς. Ναι. Συ βλέπεις νυν, ο Ιωνάς ούκ εστιν δούλος του Θεού, διότι ο δούλος έφυγεν από του Θεού, Ναι. αλλά ο Ιωνάς έφυγεν. Ναι, Ιωνάς έφυγεν από του Θεού και φεύγει και ου μετανοείται. Ναι. Τι σου δώκεις εν τούτο στίχο? Ναι. Τι σου βλέπεις εν τούτο στίχο? Ναι, βλέπω ρέματα πολλά εν τούτο το στίχο και ποια ρέματα εισιν αοριστά. Ναι. Αοριστών. Ναι. Ναι, βλέπω 5 τάχα. Ναι, 5 εφοβέθησαν, επίεσας, έγνωσαν, 3, απέγγειλεν, 4, 5. 4. Uginosko
ο λέγω άρτη. Ναι. Είπαν Ναι, εστί ναι. πέντε. Πέντε. Καλώς. Ναι. Και τι εστίν η έγκλησης των ρεμάτων τούτων. Ναι, εν. Τα πέντε ρέματα. Τι εστίν Ναι. τι εστίν Είπαν. η έγκλησης. Εστίν αόριστος χρόνος και ορίστηκε έγκλησης. Ναι. Ναι. Ορίστηκε έγκλησης. Ορίστηκε έγκλησης. Και έμπροσθεν της λέξεως εστίν και Ναι. εστι σύνδεσμος Ναι. και μετά της λέξεως εστίν προς αυτόν, προς εστίν πρόθεσης και προς αυτόν εστι προθέτικη φράσης. Προς εστι πρόθεσης αυτόν εστίν αντωνυμία. Ναι. Ναι, αντωνυμία. Σύνδεσμος και είπαν ρέμα προς πρόθεσης αυτόν αντωνυμία. Ναι. Ναι, καλώς. Ναι. Α, Έχω ερώτημα προς έχω ερώτημα νυν. Τι επίεσεν. Ναι. Τι επίεσεν Ιωνάς. Τι τούτο επίεσας ερώτημα, Ναι. Τι Ιωνάς επίεσεν. Ιωνάς έφυγε από του Θεού και καταβαίνει εις το πλοίο και καθεύει και ρέγγει. Εγώ νομίζω, εγώ δοκώ ότι αυτοί λέγουσιν περί φυγήν Ιωνάν από του Θεού. Ναι. Ορθώς, ναι. Ναι. Και ναι. Ιωνάς απέγγειλεν αυτούς ότι έφυγαν από του Θεού. Ναι. Γινώσκωση. Αγγελία ταύτε ουκ εστίν εν τους στίχους άνω. Ου καταλαμβάνω. Αγγελία, his message, ουκ εστίν εν το ύστερον στίχον, εν το ύστερο στίχο λέγει Ιωνάς ότι δούλος Κυρίου και πιέσεν την ξεράν. Αλλά ου αναγινωσκόμεθα ότι Ιωνάς λέγει προς τους άνδρας τούτους ότι έφυγαν. Ναι, ορθώς. Διότι τούτο εγώ λέγω ότι Ιωνάς εστι ψεύστες. Ναι. Ναι. Και τάχα
ο γραμματεύς, τάχα ο γραμματεύς του βιβλίου τούτου ου γράφει τούτου. Ναι, τάχα. Ναι, τάχα τούτο ούτως εστιν ο χειρογράφος. Ναι, συνοσκής χειρογράφος. Χειρογράφος. Ναι, a hand note, just a note. Ναι. Ναι. Τάχα ούτως εστι χειρογράφος. Ναι, ναι, τάχα. Αλλά ούδοκο ότι Ιώνας εστιν ο ανέρ ο αληθός. Καλώς. Ναι. Εγώ ερώτημα έχω al ουκ εστιν περί Ιωνά, εστιν περί γραμματικέ. Διάθεσης εστιν ως ενεργετικός, μέσε, παθητικός, ναι. Ναι, αλλά πιστεύω ότι in Koine διαλέκτο έχουμε μόνον δύο διάθεσεις, ναι. Ναι. Ενεργετικές διάθεσεις και μέσε διάθεσεις. Πάθε παθητικέ εστιν υπό του λογού μέσε διάθεσης. Καλώς. Και εγώ δε ανέγνων εν βιβλίο άλλο ότι διάθεσης εστιν διούναται λέγειν παρατατικέ και συντελικέ or aspect as well. Σου ακούεις τούτο πότε? Ναι, ακούω. Ναι, τάχα εστιν όρθος αλ ουδόκο και εγώ ου καταλαμβάνω τούτο. Καλώς. Εγώ θέλω γινώσκην τι να καλείται aspect εν τε ελληνική γλώσσα. Ναι. Ουμενέμενεύω. Γινώσκω ουμενέμενεύω. Καλώς. Επί των χρόνων, ναι. Γινώσκω αλ ουμενέμενεύω. Καλώς. Εγώ θέλω, έθελον ερωτάν τι εστιν aspect του ein εστιν πατατικέ εστιν συντελικέ.
Ne. Oh, yes. Um, ne doko oti kata ego, ne? Ego monos. Ego doko oti kata David Dave Black, ne? O David egrapsen oti echomen tris auristike inerietike ke sindelike, ne? Sintelike, auristike, kalos. Que energetike? Ne. Hmm. He gives three aspects, and I like how Dave Black. I'll just talk in English for a minute. I like how David Allen Black, right, describes this in his grammar. He talks about just the three simple aspects. I don't follow the distinctions like that Stan Porter gives. I like, although I think Fred Long probably does, who's also on the ProveText podcast. But I really like how Dave Black does that, and I can maybe find his little chart and show it while we're talking. But Yeah. Does he do or does he say perfective, imperfective, and stative, or does he? He says perfective, imperfective, and aoristic. This is what I was trying to get at. Yeah. Perfective, imperfective, and aoristic. Interesting. Yeah. So I think imperfective in the words I've learned would be like paratatike. Perfective would be sintelike. I think. Yep. I don't have another word for. I don't have a word for the. I guess auristikos. Auristikos, parataktikos, que syndelikos, perfective. Sivlepis. Ne. Kalos. Auristikos. Imperfective. Unmarked. Marked. Kalos. Yeah, auristikos est in default aspect. Especially in narrative, in tes diegmates, ne, and the narratives, and the stories, ne. Que in kine yese tis o logos tis a lexis imperfect. Lexis o chronos estin paratatikos. Paratatikos, ne. Ne. Que perfect. Estin Sumenemenevis. Estin parakim leptaen parakimenos chronos. Parakimenos chronos. Parakimenikos estin tacha perfective. Parakimenikos. Uinosco. But I just in Anglica dialecto for another second here. I feel like this is the simplest. Dave's description of verbal aspect is the simplest, most to the point, and accounts for the evidence best.
So I know that's why I was laughing a few moments ago when you asked me about the aspect of ain, because you're opening a whole, and I know you know that, there's a whole debate there. He's setting me up. So yeah, I think this is good, and I know a lot of people won't agree with me here, but and I have a term for aspect, and I have used it when I've taught in the past. I cannot remember what it is, but I'll try to find that. Yeah. I saw diathesis is what was used in the police, one of the police books that I've been looking at, and I was surprised because that's what I would use for voice. And I guess both of them are kind of looking at the speaker's perspective of how they're trying to communicate the action of the verb. But I wasn't sure if there was a better word for aspect, or if the Greeks even, and at least in that time, had that concept, or if that's a concept we've kind of pushed back on the language. Yeah, I'd say they would have intuitively just understood it, and we've found some language to describe it. But yeah, I'll try to find that word, and in a future episode, maybe try to share it. The word I was using. I don't think I used diathesis. That's why I was saying I don't use that. Legomen perituto palin en to melontos chronos. Atacha in do melondi? En to melonti chrono. Ναι, καλώς. En to melonti chrono. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Αλλά νυν τούτο εστί το τέλος? Ναι, καλώς. Εστί το τέλος. Ναι. Ευχαριστούμε πάντες και ευχαριστώ εσέ. Ευχαριστώ. Ναι. Ελπίζω ότι τούτο βοηθεί. Ναι. Βοηθήσαν. Βοηθεί. I hope this helps. Ναι. Eroste. Interested in growing your ancient language skills but not sure where to start? Glossa House can help. From illustrated readers and short stories to lexicons and grammars, Glossa House offers a variety of resources for beginning, intermediate, and experienced ancient language learners. Head to glossahouse.com today. Glossa House, language resources for the global community.